Shwmae, croeso i'r cwrs sylfaen. Dyn ni ar uned 2, ond tudalen 7. So, uned 2, tudalen 7 yn gwneud drill block 2 fan hyn. Dwedwch ar nôl i. Dy gariad di. Dy gariad di. Dy gariad di. Dy gariad di. Dy bartner di. Dy bartner di. Dy bartner di. Dy bartner di. Dy dad di. Dy dad di. Dy dad di. Dy dad di. Dy frawd di. Dy frawd di. Dy frawd di, dy frawd di. Dy ddeintydd di, dy ddeintydd di. Dy ddeintydd di, dy ddeintydd di. Dy grŵp di, dy grŵp di. Dy grŵp di, dy grŵp di. Dy chwaer di. Dy chwaer di. Dy chwaer di. Dy chwaer di. Dy fab di. Dy fab di. Dy fab di. Dy fab di. Ie, dyna ni. Dy dash di your thing, your whatever it is, okay? So, beth ydy boyfriend, girlfriend yn Gymraeg? Cariad, ie. Yeah. So, dy gariad di, your boyfriend, girlfriend, lover. Dy gariad di. Dy gariad di. Dy gariad di. Dy gariad di. Beth yw partner yn Gymraeg? Ie, yeah, partner, partner. So, dy bartner di. Dy bartner di. Dy bartner di. Dy bartner di. Beth yw father yn Gymraeg? Tad, ie, yeah, gyda treiglad wedyn ni. Dy dad di. Dy dad di. Dy dad di. Dy dad di. Beth yw brother yn Gymraeg? Brawd. A, a mutated brother? Wel, dwi'n gwybod. Dy frawd di. Dy frawd di. Dy frawd di. Dy frawd di. Beth yw dentist yn Gymraeg? Deintydd, ie, yeah, a mutated dentist. Dy ddeintydd di. Dy ddeintydd di. Dy ddeintydd di. Dy ddeintydd di. Ie, yeah. So dy gariad, dy bartner, dy dad, dy frawd, dy'r ddeintydd. Oes treiglad? Oes. Treiglad meddal, treiglad meddal, soft mutations for your things, ti, your things, ti, dy gariad di, treiglad meddal, soft mutation. Dy grŵp di. Dy grŵp di? Oes treiglad? Nag oes. Wel, gair Saesneg ydy grŵp, ie? Yeah? An English word. English words don't mutate. Hefyd, dy rŵp di. Sounds a bit stupid, yeah? So, dy grŵp di, dy grŵp di, dy grŵp di. Yeah, there's a rail. Foreign words, English words don't mutate. Dy grŵp di. Dy grŵp di. Dy grŵp di. Yeah? Beth yw sister yn Gymraeg? Chwaer. Dy'r chwaer di. Dim treiglad. Okay, if you look in your mutations, treiglad meddwl, ech, doesn't mutate. So dyna ni. Dy chwaer di. Dy chwaer di. Dy chwaer di. Beth yw sun yn Gymraeg? Na, dim, dim haul. Dim haul. Not that kind of sun. The other sun. Ie, mab, mab, ie. Your son. Dy fab di. Dy fab di. Dy fab di. Dyna ni, cwestiwn wedyn. Beth yw enw dy dad di? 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 Questions sound like questions. Beth yw enw dy dad di? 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 Fred yw enw yn nhad i. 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 Hmm. Beth yw father yn Gymraeg? Tad, ie. Yeah. Ond beth yw enw dy dad di? Your father, dy dad di? Hmm. My father, fy nhad i. Ok, mutations show different possessions. So, treiglad trwynol, fy nhad i, my things mutate nasally, ho ho ho, à la français, fy nhad i, fy nhad i. Oedd o ddim yn Ffrangeg iawn, nag oedd? O, wel, dyna ni. Fy nhad i, treiglad trwynol. Dy dad di, your things, ti, treiglad meddwl. Dy dad di. Unwaith eto, dy gariad di, dy bartner di, dy dad di, dy frawd di, dy ddeintydd di, dy grŵp di, dy chwaer di, dy fab di. Beth yw enw dy dad di? Fred yw enw 'y nhad i. Dyna ni, da iawn chi!